Gram Sevak Raju Ronghang don pho PMAY-G ahemso patang pipedet ajok rat atum ning kangsamse kachepaklang. Lakha 24 Deopani constituency along kedamtang 2016 lapen 17 aningkan kekimpon PMAY-G ahemso non anta patang piponpedet. Labangso ahem kekimpon abangphu amen lake Bokajan Block a Gram Sevak akehai Raju Ronghang henlo. Alanglisi labangso ahem kimpilo sita patang pi pamemedet nangchepatangji pusi pubomlo, bonta ahem abang non anta patang ponpedet ajok ahem ahemphu atum kedoji aphan ning kangsamse chepaklang renti. Lasonsi khirki kave lapen aklong plaster kave, anghap kave lapen kaprek kaprek ketang ponpe do-olang. Lasi ahem ketangtedet ahem ahemphu pen kaningje ateng ke tangka ta kelongji avelo. Anparta hem abangke nangpatang pivek nangji pusi hem kelongvek abangphu pen ningjepon. Tangte ahem ahemphu atum pen alam le arju-ik sinang. La nangli hem ke ko-an aningkan pensi klemlo? 2016 pen lo. Oh, ante labangso ahem ke non an ke ini ke tang-et nangpo anlo di? Oh, tang-et nangpo ta patangtedet labang. Patangtedetlo di. Floor dolang, ceiling dolang, plaster dolang, anghap khirki dolang. Mane ton ko poisa bang ulai-et lo he. Ulai laplo ke? Ulai laplo bang. Poisa nang ulai dun ulai laplo. Anke bang hem patang pon patangtedetlo. Ante labangso keklem abangphu amen ke koson ni? La Gram Sevak abang ke Raju lo. Oh, oh. Oh, tangte nangli labangso la ke kam nangkeklempi abangphu aphan nangli pisi puji ninghang? Laphan abang ke than nambomlo he, van cement vanpo pupo vanvedet. Patangpo pu mehei pupo vanvedet tilo. Ante nangli lason thakthak, nangli hem ason thakthak along kaprek ta dolang ma? Along dolang, Puhiti parai along ni along thom ni dolang. Oh. Tangte ke lason thakthak he. Apa ave tiliki ave po aklong floor pu menai pipe po. Lan me. Tangte labangso hem ketangtedet aputhak ke nangli ning ingsamjin ma, mate ingsamse ma? Ning ingsamse lo. Patangdet nang pulo ke penang lang ham ke tangte te ke kim kedet abang me thum nak lo mati di. Kalang. Si lasi. Kekim cheng pen patangdet pusonte me pal he. A-sanction ahut apoisa ma atangka abang ulai laplo la? Oh, tangka ulai laplo. Oh. Tangka avelo. Tangka ke tin kisti ta ulai laplo. Tin kisti ta ulai laplo. Ulai laplo. Ante Nangli men chethan-ik tangte. Men ke Dorsing Singnar. Oh, nangli men pensi laso hem kelong-ik ma? Kalang. Nangli men ke. To, to.